kembali lagi bersama saya Teknik Anda di channel Pokoh atau Pokoh Teknik. Di video saya kali ini saya akan membuat video tentang cara mengasah mata pisau mesin planer. Nah, kira-kira nanti videonya seperti apa? Agar kalian mengetahui videonya secara lengkap, tonton videonya sampai selesai. Dan tentunya bagi kalian yang baru saja mampir ke channel kami, jangan lupa untuk mendukung channel kami dan menekan tombol like, share, dan subscribe agar saya lebih semangat lagi untuk membuat video tentang alat teknik dan konstruksi lainnya lebih banyak lagi. Penyerutan menggunakan mesin planer akan terasa tidak maksimal apabila mata pisau mesin planer sudah tumpul atau tidak tajam. Oleh karena itu, mata pisau mesin planer perlu diasah kembali atau dilakukan penggantian apabila mata pisau mesin planer sudah tidak layak. Nah, oleh karena itu, langsung saja kita ke cara mengasah mata pisau mesin planer. Tetapi sebelum ke cara mengasahnya, pastikan mata pisau sudah kalian lepas. Nah, untuk cara melepas mata pisau mesin planer, kalian dapat lihat di video yang saya rekomendasikan di pojok kanan atas, atau dapat juga dilihat di link deskripsi. Oke, setelah mata pisaunya sudah terlepas, selanjutnya tentunya kita siapkan peralatan untuk mengasahnya. Untuk yang pertama, tentunya siapkan tang. Yang kedua, siapkan gerinda yang menggunakan mata amplas tumpuk ya. Dan yang terakhir, ember berisi air. Nanti fungsinya ketika kita sudah mengasah dan mata pisaunya ini sudah panas lalu berubah warna seperti biru atau kemerah-kemerahan, nah itu nanti langsung kita celup agar besi dari mata pisaunya ini tetap keras. Karena kalau sudah terlalu panas terus tidak kita celupkan ke air, itu nanti besinya akan lebih lunak, jadi matanya akan mudah patah. Jadi tidak tumpul lagi, matanya akan langsung mudah patah. Oke, untuk cara mengasahnya tentunya ini matanya kita jepit menggunakan tangnya. Lalu untuk bagian yang kita asah itu cukup di bagian depan ini. Nah, di bagian depan ini kan seperti ada lekukan. Nah, lekukannya itu kita buat senter atau serasi seperti bentuk mata pisau planer yang baru. Nah, jadi nanti setelah kita asah, kita celup, kita rasakan. Kalau mata pisau yang tajam nanti pasti akan terasa tajam. Dan kalau tumpul juga pasti masih terasa tumpul. Oleh karena itu, langsung saja kita mulai untuk mengasah mata pisau dari mesin planer ini.
Oke, demikian tadi video saya tentang cara mengasah mata pisau mesin planer. Mudah bukan? Bisa kalian contoh di rumah apabila mesin planer kalian mata pisaunya sudah tumpul. Nah, dan jika ada request video, judul video atau kritik saran, bisa tuliskan di kolom komentar. Dan jika menyukai video ini tentunya jangan lupa untuk menekan tombol like-nya. Dan jika ingin melihat video lainnya dapat dilihat sebelah sini. Tombol subscribe juga jangan lupa untuk ditekan. Sekian dari saya, terima kasih sudah menonton. Bocah Tech Help Your Work. Tunggu saya di video selanjutnya.